allora se le vengono in giro vedi i miei ma vedi i miei qua lei è dura però voglio vedere qua lei! provo! provo! si ma? si si qua qua cerca di un altro vai qua no lei fermo! fermo! per farlo la sponda fermo! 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 ma che bravi ci sono i miei fuggirei dall'agra fino a me i sassi dove l'ho curata la faccia vieni per lì! vieni qua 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 mettiamo a tirare la cane pesca figa figa che cani fortissimi bravo amore che c'è la roba qua bravo amore vieni papà vieni amore bella lei bella amore lei aveva l'escoltava che bella figa bravo amore porta papà tu che bravo che sei l'acqua l'acqua ma figa la peghi te il cane da riporto dall'acqua bravo amore porta papà bravo bravo amore la peghi te la peghi con riporto dall'acqua ma è una fileta perché la peghi che dà l'acqua l'acqua ora ci metto vieni dai tienila